Уӕ зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Эвелина, мӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Хайон мобилизаци куы снысан кодтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы фӕндӕгтыл райдыдта халамула. Сывзӕрдысты дзы бирӕкилометрон рӕттӕ, Уӕрӕсейӕ Гуырдзымӕ кӕй фӕнды ахизын, уыдонӕй. Арыны сӕрты ахизынӕн адӕм пайда кодтой мотоциклтӕ, велосипедтӕй, кӕцытӕ хӕдӕгай ӕлхӕдтой тынг зынаргъӕй нӕ республикӕйы цӕрджытӕй. Бирӕтӕ та цыдысты фистӕгӕй. Рады цы адӕм лӕууы, уыдоны хсӕн ис бирӕтӕ, ӕндӕр аххосӕгты тыххӕй чи бахауд пъробкӕйы. Зӕгъӕм, бирӕтӕ цыдысты сӕ хӕдзармӕ, сӕ хӕстӕджытӕм, йе та отпускы. Къуырийы бӕрц рады лӕууы сывӕллонджын бинонтӕ дӕр. Бирӕтӕн сӕ нал ис дон, хойрӕгтӕ ӕмӕ хостӕ. Ӕххуыс сын кӕнынц бархионтӕ. Гуырдзыстоны арӕнмӕ хӕстӕг цы уадзӕн пункт Уӕллаг Ларс ис, уый цур гыццыл ма хъуамӕ сывзӕрдаид экологион бӕллӕх. Уымӕн ӕмӕ дзы нӕ уыдис бырӕндӕттӕ ӕмӕ туалеттӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст къуыри фӕстӕ нӕ горӕты администраци амбӕлд хъуыдыйыл уадзӕн пункты цур сывӕрын биотуалеттӕ ӕмӕ киосктӕ. Бырӕттӕ бафснайынмӕ та рацыдысты регионалон операторы кусджытӕ, сӕ фӕстӕ та горӕт коммуналон службӕты кусджытӕ. Машинӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕм кӕсынц, уым сӕвӕрдтой, бӕлццӕттӕ сӕхи кӕм хъарм кӕной ӕмӕ сӕ фӕллад кӕм уадзой, ахӕм бынӕттӕ. Уыимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн бынӕтты ис нуазыны дон ӕмӕ хойраг. Уымӕй уӕлдай ма дзы ӕрывӕрдтой медицинон пункт. Чидӕртӕ ацы уавӕры сӕхицӕн ссардтой пайда дӕр. Ӕдасдзинады федералон службӕ ӕрцахста цалдӕр гаишникы ӕмӕ таксисты, кӕцытӕ рады цы адӕм лӕууы, уыдонӕн ӕхцайыл ӕххуыс кодтой арӕныл ахизын. Ацы уавӕры тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг бафыста указ, цӕмӕй регионы нысангонд ӕрцӕуа уӕлдӕр цӕттӕдзинады фӕтк. Указмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕмӕ бацӕуыны бар уыдзӕнис ӕрмӕстдӕр Цӕгат Ирыстоны, Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Гуырдзыйы регистрацигонд цы машинӕтӕ сты, уыдонӕн. Уый бар нӕ дары нӕ республикӕйы пансионаттӕ, туристон базӕтӕ ӕмӕ санаторитӕм чи цӕуы, уыцы адӕммӕ. Уӕллаг Ларсы ма равӕрдтой ӕфсӕддон комиссариады мобилизацион пункт. Уыцы пункты повесткӕтӕ уарынц мобилизацимӕ чи бахауд, уыдонӕн. Ныр Уӕллаг Ларсыл ахизвӕнд кӕнынц ӕмӕ рады лӕууынц 3860 хӕдтулгӕйы. 2 000 мӕрдӕг дзы рог хӕдтулгӕтӕ. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕй повесткӕ чи райста, фӕлӕ хайон мобилизацийы тыххӕй бардзырды домӕнтӕм чи нӕ хауы, уыдон хъуамӕ ма акӕной. Стӕй мобилизацимӕ чи бахауд, фӕлӕ домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдон дӕр хъуамӕ ӕрбаздӕхой сӕхимӕ. Республикӕйы парламенты ӕвдӕм ӕмбырды депутаттӕ фыццаг вице-спикерӕй равзӕрстой Тхостаты Мураты. Раздӕр уыд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕджы хӕдивӕг. Тхостаты Муратӕй уӕлдай президиуммӕ хаст ӕрцыдысты Ортабайты Тимур, Иугонд Уӕрӕсейы номӕй, Гутнаты Аслӕнбег, Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийӕ ӕмӕ Фадзайты Арсен та Раст Уӕрӕсе патриоттӕ рӕстдзинады сӕрлӕй. Федерацийы Советы та ныр нӕ республикӕйы парламенты минӕвар уыдзӕнис Виталий Назаренко. Уӕрӕсейы скондмӕ бахызтысты ног территоритӕ – Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ, Херсоны ӕмӕ Запорожаг облӕсттӕ. Бахизыны фӕдыл бадзырдтӕ абон бафыстой цыппар регионы сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Уӕ зӕрдыл уын дарын, дыууын ӕртыккӕгӕмӕй дыууын ӕвдӕм сентябрьмӕ уыцы регионты кӕй ацыдысты референдумтӕ, субъектты цӕрджытӕ схъӕлӕс кодтой Уӕрӕсейы скондмӕ бахизыныл. Церемонийы разныхасы Путин фӕнысан кодта, субъектты цӕрджытӕ амӕй фӕстӕмӕ кӕй сты Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ, регионтӕ кӕй бахъахъхъӕндзыстӕм ӕмӕ сын кӕй баххуыс кӕндзыстӕм сӕ инфраструктурӕ ногӕй рацаразын. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, ВКонтакте, Телеграмы кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!